berapa? Dua biji. Semua ada. Satu lagi. Itulah saya bilang itu meriam saya mau pindah di sini kalau kena gigit lagi. Oke, hari ini kita pigi monjolok petai. Mematai. Nah, mematai tokou dit buah petai. Mengundang, menopang. Menurian, mematai, melada. Bersama rakyat jelata. Kamu kira lah berapa ekor? Anjing. Ada lagi di rumah. Oke. Jalan, jalan, jalan. Pokok petai tu, nah, tiada daun. Tapi tiada jadi dia punya buah. Napatai ni lah petai. Durian. Tapi itu petai bukan saya yang siit lah. Saya cuma jadi penonton. Vlog menyiit pantai. Eh, pantai pula. Menyiit petai. Nah, ini pokok petai yang sudah masak dan terlebih masak. Ada sudah yang hitam. Capat. Oh, tungan tokou do durian. Nah. Oh, macak sudah, oh. Ini saya tambirang lah. Kau tengok saya jolok, saya tambirang. Mana itu pun bagus tu hitam. Boleh itu, masuk saja itu. Oh, begitu kalau tambirang. Eh, jatuh sudah. Tangan kamera pun. Nanti baru tengok, baru itu. Menjolok petai. Oh, taruh pipe lah ini penjolok ini. Senang, senang juga. Ambil. Ya, dia punya anu tu. Oh, nanda, migagal na pakaraja. Nah. Makan apa itu? Tupai. Oh, ai. Tupai pun makan tupai kah? Dia ada buah patai, patai lah dia bilang. Patai, patai lah. Patai, patai lah. Buat ni nah. Ni yang cantik. Tapi macam tiada biji. Ini muda. Saya tiada perasaan. Jaga tajuluk. Oh ya. Saya tiada perasaan. Moris-poris no. Tapi kau pasti ada di atas. Naik dulu. Bagagar-gagar tangan. Saya belajar pakai mesin tadi. Kau jumpa itu pohon kedaung, dia bilang minta. Dah.